بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик. 313-нчю гьадис, лап да Аллагьу Таалагъа бек ювукъ болагъан амалланы эсгере. Айрокъда шолардан бириси ата-анагъа яхшы болмакъ. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа сорадым: أي العمل أحب إلى الله تعالى؟ Къайсы амал Аллагьгъа бек ювукъ эте, кёп ювукъ эте? قال, айтды, къарагъыз: الصلاة على وقتها. Намаз, борч намаз чакъыргъандокъ, оьзюню вакътисинде, геч этмей, тёлемей. Гёресен. قلت, мен айтдым: ثم أي؟ Шондан сонг къайсыдыр? قال: بر الوالدين. Ата-анагъа яхшы болмакъ, деп айтды. Яхшы болмакъ — шоланы сююндюрмек, шоланы рази этмек, шолагъа чомарт болмакъ, ачувландырмамакъ. قلت, мен айтдым: ثم أي؟ Сонг къайсы? قال: الجهاد في سبيل الله. Аллагьны ёлунда дав этип, къан тёгеген адам нечик бола? Шондан да артыкъ Аллагьгъа бек ювукъ бола башлап ата-ананы разилигин алагъанлар. Нечик бола? Ата-анасын къабундуруп, ачувландырып, давгъа барабыз деп адашып, терс ёлгъа гетегенлер. Герти жигьатгъа бара буса да, ата-анагъа къуллукъ этмек башлап алдын, оланы разилигин алмакъ. Шу гьадисден англашылды, иман шагьадат салып, Аллагьгъа иман салгъан сонг геле ата-анагъа яхшы болмакъ. Сонг да геле, гёресен, неге къазават этмек, дав этмек де сыйлы амалгъа саналгъаны, неге тюгюл эсе, ону булан Аллагьны гьакъларын да юрютебиз, адамланыкин де. То есть юртубуз, агьлюбюз, ватаныбызны да сакълайбыз, и Аллагьны гьакъларын да сакълайбыз. Шулай байлавлу болуп гелмек, ата-анагъа яхшы болмакъ, намаз булан, жигьат булан, шу англата ислам динде ата-анагъа гёз къаратмакъ, сююндюрмек бек агьамиятлы экенин. Бирдагъы гьадисинде Аби Гьурайрат радияллагьу ангьу айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجزي ولد والدا إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. رواه مسلم. Гьеч яш, улан болсун, къыз болсун, ата-анасына къайтарышын этип болмас. Къайтарышын этип болмас, ата-анасын раплар болуп табып тюгюл эсе, дей. فيشتريه, шу ата-анасын сатып алып, فيعتقه, шу азат этген, деп айта. Ата-анангны сен уланынг сатып алса, гьали биревню къулу эди атанг яда ананг. Шу сен сатып алмакъ булан олар свободагъа чыгъалар. Сени къулунг болмай. Сатып алсанг да, башгъа адам сени къулунг бола. Ата-ана болмай. Шолай этсенг, шо бир къайтарышын этген йимик болар деген. Гёресен чи. Раплыкъ шончакъы да унижение адамгъа. Атангны шолай ерден чыгъарып болсанг, лап да уллу яхшылыкъ сен ата-ананга этип болагъан. Ата-аналаны разилигин алмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.